êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna ƀĭng ya lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čŏng rŏng rŏng la. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn, kơ grăp hruê, grăp thŭn, grăp mlan, ƀiădah si ngă drei ƀuh kơ klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Knŭk kna Yuăn klin lač êngiê, ya klei čiăng đăo. Amâo mâo kăm khă, amâo mâo ăl čôñ, amâo mâo krư̆ kđăl ôh, ƀiădah si drei ƀuh diih kâo, snăn drei thâo. Hlăm anăn jing sa klei blŭ amâo mâo sĭt ôh, sa klei blŭ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, sa klei luar, msĕ si snăn. Ƀiădah amâo djŏ hjăn drei ôh, snăn wăt ti anăp kbŭt čar hgŭm cộng đồng quốc tế ăt ñu yam luar kơ jih jang, msĕ si snăn. Ih dlăng, ñu kĭ hră, si ngă ñu lač, klei đăo êngiê hlăm tŭt 18, hlăm hdră bhiăn kbŭt čar hgŭm, Công ước của Liên Hiệp Quốc. Ƀiădah si drei ƀuh, hlăm anăn msĕ snăn mơh, amâo mâo ôh, snăn klei đăo dưới quyền kiểm soát gắt gao của Đảng Cộng sản Việt Nam, drei ƀuh, msĕ snăn. Drei nao ƀĭn, nao đăo, ñu brei klei đăo êngiê. Ya klei đăo, klei đăo tĭng kơ ñu pô, msĕ si miền Nam Việt Nam, leh miền Nam, Việt Nam miền Bắc. Snăn kơh ñu pia Tin Lành thuần túy, Tin Lành kơ ñu pô. Bi mta đăo ñu lu klei đăo, đa Phúc Âm, đa Mennonite, đa msĕ si đăo Đấng Christ, lu mta yơh, đa Trưởng Lão, ƀiădah si drei ƀuh ñu amâo brei ôh. Ƀiădah ñu lač lĕ hlăm hdră bhiăn tŭt 18, hdră bhiăn kbŭt čar hgŭm ñu tuân theo, ñu kĭ ya klei čiăng đăo êngiê, amâo mâo ăl ôh. Ƀiădah drei ƀuh djŏ mơh, snăn diih kâo drei ƀuh amâo mâo klei djŏ sa mta ôh. Anăn drei ƀuh sa klei luar, msĕ si snăn. Snăn si ngă, drei ƀuh kơ klei anăn, jing kơ klei mkŏ mjing. Hruê 22, mlan 8 kơ grăp thŭn, čiăng pioh bi hdơr mnuih kơ klei knŭk kna Yuăn klin mă krư̆ kđăl, mă čăm biêng, đa đa djiê hlăm sang war, đa đa wĭt war djiê, đa đa dôk krư̆ kđăl, msĕ si snăn. Drei ƀuh hlei pô điển hình, drei ƀuh msĕ si Y Nguyen Knul. Nao akâo klei êngiê klei đăo kơ knŭk kna Yuăn klin, mă krư̆ 18 thŭn leh wĭt sang war, hruê anei djiê leh, msĕ si snăn. Snăn drei ƀuh lu snăk. Amâo mâo mdê ôh, ih dlăng hlăm Jrai New Free mđung, mâo sa čô phung anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei, mrâo truh ti ala čar Thái Lan. Ti mlan anei, ka mâo sa mlan hŏng anei ôh. Hlăm brô mlan 8 ka mâo sa mlan ôh. Gŏ sang gơ̆ đăo msĕ si kơ Aê Diê khuăl êngiê hjăn. Knŭk kna Yuăn klin ăl snăk, mă čăm, mă biêng hlăm sang xã, hlăm sang huyện. Leh anăn hlăm asei mlei gơ̆, djă kơ̆ng gơ̆, tlŏ êa drao gŭn hlăm gơ̆. Msĕ si snăn. Drei ƀuh ti anôk anăn jing huyện Cư M'gar. Ênguôt snăk. Snăn gơ̆ dôk, amâo mâo dưi dôk. Tal asei mlei gơ̆ hriê truh tinei nao khám. Ya ngă, ñu tlŏ êa drao anăn, ñu pia, ñu êa drao thời hạn, drei amâo dưi thâo. Tơdah ñu čiăng sa thŭn, drei jih sa thŭn drei srăng djiê. Tơdah 6 mlan, jih 6 mlan drei srăng djiê. Tơdah 3 thŭn, jih 3 thŭn drei srăng djiê, ñu pia êa drao mâo thời hạn. Dŏ anei, kâo tuôm hưn leh hŏng Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ, số 4 Lê Duẩn. quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Si ngă? Kâo lač, tơdah kâo dôk nanao hŏng Cộng sản Việt Nam, kâo srăng djiê dua mta. Mrô sa, kâo djiê êdeh drăm. Mrô dua, kâo srăng djiê ngộ độc, chất độc của Đảng Cộng sản Việt Nam. Snăn ñu lač kơ kâo, jih jang klei blŭ, knhal tuč, ñu giữ kâo, ñu êmuh kâo, ih giải thích kơ kâo dua vấn đề anei, ih thâo êlâo ih djiê. Kâo lač snei, kâo jing tầm ngắm của Cộng sản Việt Nam. Kâo kbiă hiu ƀơi lăn klông. Kâo không để ý đến ƀiădah Cộng sản Việt Nam cài cái bẫy, drăm kâo ti rŏng, amâodah ti anăp, anăn jing kâo djiê. Leh kâo djiê, ih lač, snăn gơ̆ djiê, djiê êdeh drăm, hmei ăt djiê mơh jing êdeh lu. Anăn jing klei djiê tal sa. Snăn ñu lač, ok. Tal dua, kâo lač, ñu mă kâo, ñu djă kơ̆ng kâo, ñu tạm giam kâo, êma hruê, 10 hruê, sa mlan, kâo amâo dưi ư̆ êa, amâo dưi ư̆ êsei ôh. Snăn, si ngă, hlăm anăn, kâo srăng mnăm êa ñu, huă êsei ñu, leh anăn ñu dưm thuốc độc leh hlăm anăn, ngộ độc leh. Kâo ƀơ̆ng, kâo mnăm, thời hạn mmông ñu ba wĭt, leh anăn ti mmông kâo srăng djiê, anăn jing ung thư gan kâo lač. Msĕ si snăn. Snăn ñu lač, ok, dŏ anei ih brei kâo, kâo bảo vệ ih. Msĕ si snăn kơ mnuih pô lač. Snăn jih jang dua klei djiê anei kâo lač, làm cho cộng đồng quốc tế không thể can thiệp được, một cái chết rất hợp lý. Snăn yơh, msĕ si ayŏng khua mrâo truh dơ̆ng mơ̆ng huyện Cư M'gar hriê truh tinei. Drei ƀuh msĕ snăn. Djă kơ̆ng gơ̆, kăm ghă đăo Aê Diê, tlŏ êa drao hlăm asei mlei gơ̆, tal amâo mâo pĭt dih ôh. Ya năng ngă anăn, snăn, kâo amâo thâo lu ôh hlăm klei êa drao. Kâo thâo ƀiă jing mâo vấn đề leh, ate gơ̆, gan mâo vấn đề leh. Men gan tăng, amâo lŏ bất thường ôh. Atiê gơ̆, atiê leh ngă. Ya năng dŏ ih ƀơ̆ng. Ñu nao kơ Y-Hung, Y-Hung ñu dưi lŏk, ñu nao kơ ate, ate amâo dưi lŏk ôh, tổn thương gan, tổn thương ate, brŭ ate, ung thư ate, kơ mnuih pô lač. Leh ate brŭ chức năng lŏk ñu iu, wăt êrah tăk ih ñu brŭ jih, drei hủy hoại cả asei mlei, drei djiê yơh, msĕ snăn. Anăn jing dŏ cộng sản ngă. Snăn kơ jih jang klei bi hdơr, hruê 22, mlan 8 kơ grăp thŭn. Anăn jing aduôn ñu pia đặc phái viên Liên Hiệp Quốc. Aduôn anei, bà Najela Grandia. Aduôn anei. Đến nỗi ñu mơĭt hră kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ñu êmuh ya klei mă krư̆ phung đăo, ya klei ngă jhat phung đăo. Bi hdơr kơ grăp thŭn, drei ƀuh msĕ snăn. Hlei pô, aduôn anei, bà Najela Grandia, đặc phái viên Liên Hiệp Quốc. Ñu mơĭt hră, hruê 6 mlan 9, thŭn 2022. Si ngă, ih kăm ghă đăo Aê Diê, ih mă krư̆ phung tư gia độc lập. Leh anăn ih krư̆ tui si ih čiăng, amâo mâo luật sư, ñu êmuh leh kơ mnuih pô lač. Kyua ya ngă, ñu êmuh êlâo mtam, ƀiădah ka ƀuh wĭt lač ôh. Msĕ si Êđê Gar Rơduê. Ngă hma riêng hang, ngă pưk riêng êa. Hma riêng hang. Hjan yên hang pưk mâo leh. Ñu thâo bi hdơr hruê anei. Hruê 22 mlan 8 kơ grăp thŭn. Arăng srăng ngă jhat yơh. Phung djuê ana Đêga drei, Montagnard drei, Prăng lač. Arăng srăng čĭk čăm biêng yơh. Snăn ñu lač êlâo mtam. Ñu mơĭt hră êlâo mtam. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, si ngă. Luôn luôn ñu lač. Amâo djŏ lŏ arăng ôh. Bà dŏ Phạm Thị Thu Hằng, amâo djŏ Nguyễn ôh. Phạm Thị Thu Hằng si ñu lač. Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán, klei ñu mtam miên anăn. Amâo tuôm ngă jhat phung đăo, amâo tuôm krư̆ đăl phung đăo, phung hmei mă anei lĕ, phung tlĕ dŏp, phung bi čĭk bi čăm, drei ƀuh msĕ snăn. Y Krêč Ƀuôn Yă, khua pô mtô Y Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Si ngă, Y Krêč bi čĭk bi čăm hĕ, bi ruă hĕ? Y Krêč jing sa čô khua pô mtô, krư̆ leh, tal êlâo 8 thŭn, 201, hruê anei lŏ mă krư̆ dơ̆ng ka thâo. Amâo mâo luật sư bào chữa ôh mtam. Leh anăn Y Blang, ƀuôn Pưng B, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Hlei anăn? Anăn jing khua pô mtô đăo Tin Lành Đấng Christ. Tư gia độc lập, wăt Y Krêč krư̆ jih leh, ih ƀuh yơh. Snăn klei bà Gren Dia lač jing djŏ. Drei ƀuh, ƀiădah ñu lač luar. Leh anăn Y Pŭng Ƀuôn Yă, ƀuôn Kmiên, xã Ea Drông, si ngă, krư̆ leh. Êlâo dih 8 thŭn ti Nam Hà, kyua kơ klei đăo kơ Aê Diê. Wĭt kăm ghă đăo Aê Diê, brei hră, amâo mâo dưi lŏ bi kƀĭn, amâo mâo dưi lŏ đăo Aê Diê. Hruê anei, lŏ krư̆ dơ̆ng 14 thŭn, ih ƀuh yơh. Anăn jing klei arăng lač jing djŏ. Kơ anăn tui si ngă, drei ƀuh, ñu đŭ, msĕ si phung ƀuôn Sŭt mđưng. Hlei pô, anăn Y Chung Niê, Y Don Niê, Y Thinh Niê. 4 triệu, 4 triệu, 4 triệu sa čô. Snăn phung anăn, hưn wăt anăn pô pôlis anăn. Mă prăk anăn, ngă jhat anăn, kăm ghă đăo Aê Diê. Đến nỗi Liên Hiệp Quốc arăng can thiệp. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Ai mâo hêñ hĕ. Amâo mâo bruă ôh drei dlăng. Êngiê ƀiădah ñu lač. Snăn leh anei, ti ih kâo drei thâo. Ƀuh leh rup aduôn aê amĭ ama ayŏng amai adei drei bi hdơr grăp boh ƀuôn ti ala čar Việt Nam. Êbeh kơ 80 boh sang Aê Diê. Snăn ñu prê prăp lŏ iêu êmuh, lŏ čăm biêng, lŏ ngă jhat mtam kơ digơ̆. Snăn kơ klei bà Nayela Grandia lač anei. Msĕ si bê, Êđê drei lač mtă kơ bê ƀơ̆ng trŏng anăn. Đăm ih ƀơ̆ng ôh trŏng bê hŏ, bê hlŏng ƀơ̆ng jih mtam ƀơi lip mlŏh. Ih mâo lač anăn, ñu amâo ƀơ̆ng ôh. Snăn mơ̆ anei, đăm ih ngă jhat kơ phung đăo. Đăm ih mă krư̆ đăl, kyua klei ƀuăn ih mâo leh, klei đăo êngiê. Snăn, si ngă. Hlŏng ngă jhat mlŏh ai. Drei ƀuh leh. Msĕ si kĭ krêč Ƀuôn Yă, anei blang, snăn. Mâo bruă ôh, Yuăn klin Việt Nam. Sa klei luar, sa klei mplư. Hŏng drei dưi ñu, hŏng aduôn aê ñu amâo srăng dưi ôh. Ti lăn ñu nao, ñu amâo dưi ôh. Hruê anei, drei ƀuh leh ơ gơ̆ng pul, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ si blŭ dơ̆ng, lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Dega ñu.